Happy 60th birthday, ma, and I am endlessly grateful for how you raised us, and sorry sa mga panahon nga makatubag ko nimo kung dili maayo, and salamat sa pagpangga sa akong anak, and enjoy your birthday, and wish you good health and many more birthdays to celebrate. I love you always. Bye-bye. Hello, Heidi. Ding, happy birthday. Welcome to the club. Happy 60th birthday. 12 na tayo. Enjoy life. Enjoy with your apo. Enjoy your day. I-enjoy ang 20% discount sa pamasahe, sa Jollibee, sa gamot, pero huwag naman laging sa gamot. And then, maging masaya lang, enjoy lang natin ang life na senior citizen na tayo. Magpakasaya lang, 'di ba? Huwag na tayong magsungit. Ganon. And stay happy lang. Yun lang, enjoy your day. More blessings to come. I love you, day. I love you, day. Ding, happy birthday! My wish more birthdays to come and good health, always stay safe, and I love you. Happy birthday, 60th birthday! Hi day, happy birthday. Hello mamang, happy birthday, happy 60th birthday, yun lang. Pamas ko nga pala mamang. Ay mang, happy birthday. Unta, hinaot ko nga punon ka sa Ginoo og daghang panalangin, maayong panglawas o kalipay sa imong kinabuhi. Salamat sa imong gugma o pag-atiman ka namo kung naami diha. Nya amping permi ug mga lingaw ka sa imong special nga adlaw. Again, happy birthday mang. I love you. Hi Mang, happy birthday. Wish ko lang sa'yo is good health and amping lang kanunay. We love you. Ayan ding Heidi, una sa lahat, batiin kita ng happy 60th birthday. Ay senior ka na pala. Magkaroon ka na rin ng ID ngayon. Ang wish ko sa iyo, sana lagi kang good health. Yan naman talaga ang laging wish natin. Pangalawa, salamat sa Diyos na dumating ka sa ganyang edad. Na mahal ka namin, anding kapatid mo, sa pamilya mo. Basta ingat ka lang lagi. Kita naman tayo lagi. Ulitin ko, happy birthday, love you. In behalf na mong tanan dire sa Sambog, happy birthday, ika-60. Hinaut unta nga daghan pang birthday, umabot si mong kinabuhi. Salamat sa Lord nga tagaan pagkagmayong lawas. Hinaut unta nga many more birthdays to come. Happy birthday na mong tanan gikan dire.